Carèta panèka terjadi 5 taon sè tapongkor. È sabellunna sèngko' menjabat sebagai Kalèbun Morlèkè, sèngko' pernah senneng dâ' ana'na politisi daerah. Gadis itu bernama Aisyah. Coma, Sa? Sa? Aisyah? Iyâ. Ayo. Ayo terro nya-tanya. Bâ' bhendherraghi ghulâ bân bâ'na. Jawab. Èngghi, yâ. Ghulâ ampon abit ajalin hubungan sareng Mas Ambar. Budhu mon rèya. Kakè kan tao, Na'. Ajâ rè politisi daerah. Kakè ghu-lagghu ghâbây tang ghântè. Ana' tong-sèttong kakè. Èpakowa' ghu-lagghu. Mon kakè ahubungan bân orèng ta' jelas. Tapè ghulâ senneng sareng Mas Ambar, yâ. Kakè mèlè Amar engko'. Na', saporana, yâ. Bapa' ro'-noro' mon masalah rèya. Bânnè dâ' iyâ, Na'. Bapa' la nyèyappaghi, Na', untuk masa depan kakè. Aisyah! Iyâ, bâdâ telepon dâri Aisyah, yâ. Oh, iyâ. Halo. Halo. Halo, Sa. Bâh, ta' ngoca'. Halo. Engko' bâdâ parlona terro katemmo. Satèya. Satèya. Oh, iyâ la, engko' mangkata. Heeh. Dhâddhi kakè bârâmma bârâmma bân Aisyah? Iyâ. Wis arapa cè' paterro? Kakè ghu ta' la tao pa-apa bân orèng lanang. Iyâ wis, orèng ajâ la tang privasi, jadi. Iyâ la, dinah engko' ghi' mangkata yâ, entara ka Aisyah. Iyâ la, iyâ la, tè-ngatè jhâlân. Lanjut dhâggi'. Oke, oke, tè-ngatè jhâlân. Ghulâ rassana pon ta' kowat, enga' dâ' ka kita. Sèyang malem ta' ngèdhâ tèdung, dumarkana dhika. Odi' ghulâ kalabân dhika, jhâu dhâri mata. Napa polè ghulâ bân dhika, mangkèn pon apèsa. Toju' dinna'. Dhâddhi bâ'na ngajhâk sèngko' katemmon ghun polana sè nangès sè jiyâ. Mara ngabâlâ, Lè', bâdâ apa? Bâ'na kan la tao, sèngko' èsto ka bâ'na. Bi' sèngko' apa bhâi bhâkal èkalako. Sè penting itu bisa menjadi jalan keluar dari masalana bâ'na. Ko' mènta. Bân setia jhâuwi engko'. Tang rèng towa cè' ta' setojuna dâ' ka hubungan sè èjhâlânè engko' bân bâ'na, Setia. Bâ'na serius? Tang bapa' la jhâdhuwâghi engko' bân orèng laèn. Mon èstona engko' ta' endâ' apèsa bân bâ'na. Odi' sossa bân bhunga engko' ikhlas, kor bisa odi' bân bâ'na. Tapè engko' ta' bisa mon kodhu mèlè antarana bâ'na bân tang ayah. Sèngko' la sadar jhâ' kella' ka budina bhâkal enga' rèya. Kodhuna sèngko' mèkkèr, Sa. Sapa sèngko' jhâ' rèng ko' ana'na orèng kènè', bân bâ'na ana'na pongghâbâ. Politisi daerah pola. Dhâddhi sèngko' ta' kèra sanggup ngodi'i bâ'na è masa depan. Sa. Kalambhi sè èangghuy bâ'na satèya jiyâ setara bân tang kabhutowan makan è dhâlem sataon. Sèngko' ta' kèra kellar nyalènè bâ'na kalambhi sè enga' jiyâ. Coma, ta' arapa, Sa. Mon kèng lakar la rèng seppona bâ'na la nyèyappaghi jhudhuwân onto' bâ'na, sèngko' ikhlas. Kèng bâ'na kodhu nyarè orèng lakè' sè ongghu-ongghu satèya bân èsto ka bâ'na. Jhâ' nyarè orèng soghi. Soalla mon koro soghi, ajiyâ ta' kèra bisa ajamin bâ'na bhunga. Kèng mon rèng lakè' sè bhender-bhendher èsto bân satèya, ajiyâ akan melakukan segala hal malè bâ'na bhunga, bân ta' kèra ngabhutowaghi dâ' hadirra orèng laèn è dhâlem odi'na. Ya wis la, ya. Sèngko' pamèdhâ. Sakalangkong bâ'na pernah dâteng, aghâbây tang odi' samporna bân senneng. Ka', saporana, engko' ta' niyat sè nyakè'ana. Kèng sakèng ta' kowadhâ engko' mon kodhu mèlè antarana bâ'na bân tang rèng towa. Èstona, sossa, senneng, engko' ikhlas bân ngarep odi' abhâreng bâ'na. Coma yâ nga' rèya kabâdâ'ânna. Rèng towa ta' bisa narèma, egois, bân ta' bisa makadâ' kasennengnganna ana'na. Mandhâr bâ'na bisa malessa tèngka, ngobâ'â kabâdâ'ân sampè' bisa loppa ka orèng binè' sè coma aghâbây sossa ènga' engko' rèya. بھلا دینا مجھے، ہے الوداع تجھے، تجھے جینا ہے میرے بنا۔ سفر یہ ہے تیرا، یہ راستہ تیرا، تجھے جینا ہے میرے بنا۔ او تیری ساری شہادتیں ہے یہ دعا۔ Lè', ngarnyeng rassana atè, sakèng ta' sanggup abâ' narèma kabâdâ'ân. Arapa ma' jhulu tanang mon dhi-budhina adhina'a? Ta' osa ngoca' sakè', karna sèngko' sè palèng sakè'. Samoghâ bâ'na bhunga nemmo ghântè sè sowai kalabân karebbhâ atè. Sakè' bân peddhina atè sè loka, marghâna apèsa bânnè karebbhâ. Bânnè ghân padâ ta' sayang, bânnè ghân padâ ta' èman. Tapè, marghâna restona orèng towa. Enga' mèmpèyaghi rèng ghânèka, narèma pastè ghân bânnè judhuna. Satèya, engko' majhâu bânnè ghân bâji', Engko' maèlang bânnè kèng ngalopa'ana. Samoghâ'â bisa padâ ngartè. Ajhâlânè odi' makè ta' padâ bân sè è atè. Bilâ enga' dâ' kadhika ta' kowat rassana atè, sampè' ghâgghârâ' aèng mata, aghili mabâcca pèpè. Coma